Mông anai bơni abih bang ayŏng adơi, plơi pla khăp ƀing, mơnit anai kơmơi păt biă đa pơngao. Hrơi anai lĕ jing hrơi dơr, ƀing ƀôn sang ta dŏ anih čar Thái Lan hmâo kơ tơlơi ruă djai. Anŭn ih met wa ah, hrơi anai lĕ jing hrơi dua. Kơ tơlơi kơ rai pơsat anai. Jing kơ rai pơsat kơ mơ̆ tlâo wơ̆t hăng anai met wa. Kơ tơlơi dơr djai brŭ ană ƀôn sang ta anai. Anai, anŭn anai, anih dơr anai. Anih anai lĕ, anih anai lăm sa boh anih lĕ. Ta blơi lŏn arăng, lĕ anih arăng wai lăng hmâo 61.000. 61.000 tơ kơ prăk Việt Nam hmâo hĭ 50 triệu prăk Việt Nam. 61.000. Yua anŭn tơlơi ayŏng adơi mơi dŏ pơ anai anŭn hmâo mơ̆ lu mơ̆, kơ tơlơi kơnap, hmâo mơ̆ lu hmâo mơ̆ tơlơi mơak, mơak kơ tơlơi mơak yua dah čar arăng hmâo tŭ jum ƀing mơnuih, ƀu hmâo hrăm ar jing mơi lĕ jing mơnuih UN. Hăng tơlơi kiă kriê met wa ah. Anŭn lu mơta ta ƀuh kơ tơlơi dleh dlan, tơlơi hơdip mơnuih ta tơdah ta ƀu hmâo tơlơi pơmĭn ôh, ƀôdah ta ƀu hmâo tơlơi gir ôh, sĭt nik tơlơi ta wăt tui yơh, kơ tơlơi ta hơdip lăn anai. Anŭn tơlơi tŭm klŭng kơmơi ră ruai. Tơlơi video kơmơi mơdah ră ruai anŭn hrơi anai lĕ kơ ka hmâo đĭ ôh met wa. Jing tơlơi anai kơ tơbiă lu bruă đe đa nao sa drao, biă kăp đa nao sa drao. Đa đa lĕ tơlơi ñu čuă arăng ruă duam. Anŭn anai kâo hmâo đĭ anŭn tơlơi čôn lu ayŏng adơi tơña yua hơget lĕ hmâo đĭ tơlơi video lĕ. Yua anŭn kâo kŭn bruă khă pap met wa, kơ tơlơi ră ruai, kơ tơlơi mơi ră ruai anai. Anai, anai. Bah, kơ pơklă met wa pap ñu hŏ. Anai. Kâo pơčrang brơi ih ƀuh anai. Anai, pơsat dơr anai. Dơr anai, anai, dơr anai. Anai met wa. Čar arăng anai yua dah hrơi anai lĕ hmâo hơjan tăm brơi dua mlam anai hơjan met wa. Hơjan anai blan 8 anai hơjan. Yua mă anŭn pơtă anŭn blan 7 hmâo hơjan hlĭm samơ̆ pơthai anŭn lĕ ñu plih. Thời tiết ñu lĕ jing blan anai yơh. Anai kâo rai lăng pơsat anŭn, wa Amĭ Rŭng hăng pơsat Ama Yung. Met wa. Anai kâo rai pơčrang pơsat anai. Anai pơsat anai, pơsat anai, anai. Wa anai. Ô, wa. Wa kơ anai. Anai. Ô, wa. Hơjan anai. Ană biă ñu kơ rai lăng ană biă ñu. Anai pơsat wa Amĭ Rŭng anai. Anai. Anai, dơr đih brơi pĕt tơi ƀơi anai yơh. Ñu. Anai rŏk anai, ñu pruh ia lăm mơ̆ ƀă. Anai, djai lăm mơ̆ rŏk anai. Anai rŏk anai lŏn tali anai, anai djai yơh. Rŏk anai. Anai, hlơi anai, anai ñu rơpla bơngia anai. Bơngia kơt bơngia anŭn anai. Ơ, biă. Lăng, lăng pơsat ih anai biă. Anai, anai Hling. Thôn Tơkeng. Lơ 25. Thôn 1954. Hrơi djai lơ 6. Blan kơ dih. Kâo thâo tơlơi Mi met wa. Thôn 2023. Anai. Anai mơčrang kơ met wa ană tring ƀôn sang ta. Prŏng mơai, hmâo dŭm hek mơ̆ met wa. Kơ tơlơi anai. Kơ anai dơr anai mơnuih anai ƀơi anai. Pơsat ƀơi anai. Dơr mơnuih anai. Anai anai pô, anai anai pô pơsat wai pơsat anai dŏ mă bruă anai. Anai yơh. Anai tơlơi ană ƀôn sang ta tơlơi hơdip met wa, lu kơ tơlơi rơngot yơh, jing kơ ta hơdip lăn anai. Kơ tơlơi anai, anai kơ kuai kơ lĕ kuai kơi anai. Lăng met wa tơlơi hơdip ană ƀôn sang ta nao pơ Thái, djai pơ Thái, nao pơ Kur, djai pơ Kur, nao pơ Mi, djai pơ Mi. Bruă hiư̆m pă, đa lĕ hiư̆m kaih. Kaih mơ̆ yua dah abih bang bruă ană ƀôn sang ta ka ƀuh sa pran, ka ƀuh sa jua. Lu mơnuih arăng ƀuh kơ ană ƀôn sang tơlơi kơnap arăng kiăng kra brơi yơh kơ bruă kơ ta pô. Samơ̆ ta hiư̆m pă, pô lĕ tơpul dih djơ̆, pô dih tơpul dih djơ̆, pô dih pô dih djơ̆. Mă anŭn anai arăng rŭ lăng kơ ană ƀôn sang ta ră anai. Tơdah ta sa pran sa jua, ƀu djơ̆ ta tơnap mơsĕ anai ôh ană tring. Anŭn anai kơ mơi kơ pơhiăp amăng tơlơi YouTube ƀôdah Facebook, tơlơi ruă ruê. Hơnai lu mơ̆ ƀuh. Mŭt hĭ ƀơ̆ng prăk Yuan kơnuk kơna Yuan cộng sản, hiư̆m pă. Lĕ bruă ƀu djơ̆ ôh, ƀu hmâo tơlơi dưi ôh. Tăp năng lĕ Ơi Adai djru yơh cộng sản Việt Nam anŭn, anŭn lĕ đa, ih ƀuh yơh. Tơlơi anŭn hiư̆m, tơlơi anŭn ƀing rŏh cộng sản, ƀing rŏh kơ ană ƀôn sang, anŭn ngă asâo kơ Yuan. Yua anŭn mĕt wa. Anŭn tơlơi kơtŭm klŭm kơ mơi kiăng ruă ruê, brơi ih ƀuh klă kơ tơlơi hơdip mơnuih ta hmâo mơ̆n ôh. Tañ hăng kaih lĕ yua kơ ta pô, ƀu djơ̆ yua kơ pô dih, ƀôdah yua pô anai ôh, tơlơi ruă ruê mĕt wa. Anŭn tơlơi tŭm klŭm kơ mơi ruă ruê. Anŭn mông anai mơi bơni kơ ayŏng adơi mĕt wa. Anai dŭm mơnit anai. Anai 5 mơnit. Mơdah. Anai lu mơ̆ ayŏng adơi ta rai pơ anai kơ tơlơi rai pơmơak, rai dơr, rai pơyua pô djai anai. Pơ anai. Tơlơi ƀuh lu kơ ană ƀôn sang ta ƀuh ră anai kơ tơlơi lŏn čar ră anai hmâo tơlơi mơak mơ̆n. Anai pơsat anai lĕ, ñu hmâo prŏng anai lĕ, ñu ngă jing dua čô ñu dơr. Ƀing pơsat mơdrŏng anai mĕt wa. Wơ̆t hơbĭt anai ñu hmâo dua čô. Pơ pơsat điêt điêt anai lĕ ñu hmâo sa čô, sa čô đôč ñu hmâo anih ñu mơ̆n. Dŭm dua čô ñu dŭm glông anai, năm dua čô anai. Truh pơ dih anai dua čô anai. Dua čô. Anai ană tring. Dua čô anai. Pơ kơ kơdih lĕ pơsat anai, ha čô, ha čô, ha čô pơ dih. Dua pơ dih anŭn. Anai mơsĕ hmâo dua glông anai. Hmâo dua glông, hmâo dua anai. Anai lŏn sat anai ƀing arăng mơdrŏng anai. Tơm čơbit anai. Tơm anai. Anai lĕ hyu ču ñu anai, ñu ngă yang ñu anai. Anai, anai, anai. Anai, tơlơi hơdip ană ƀôn sang đa. Hơdip pơ čar Thái anai, či pơ̆ pă. Đa pơ anŭn, đa pơ anai. Bruă kiăng, kiăng yơh. Pơ pran jua lĕ ƀu thâo mơgôp. Kiăng hmâo yơh lah mă bruă. Či thâo jing mĕt wa. Yua anŭn tơlơi hơdip kơ ta anŭn. Rŏk anai hmâo tơlơi păn biă. Ană mơnuih ta anŭn hmâo anŭn hơdip ƀu hmâo tơlơi păn, hmâo phŭn kha ôh. Yua hơget lĕ? Ƀu hmâo phŭn kha ñu thâo krăn ôh ñu pô hlơi ñu jing. Tăp năng tơlơi đaŏ anŭn kăn thâo lĕ hiư̆m pă tơlơi đaŏ. Anŭn mơi tơlơi kơ tơlơi ruă ruê kơ ană ƀôn sang ta leh mơ̆n. Rĭm hrơi, rĭm blan, rĭm mông, rĭm mơnit mơi lĕ kơ ană ƀôn sang ta kiăng sa pran sa jua. Samơ̆ ñu ƀu hmư̆ kơ ta ôh. Ñu djơ̆ ñu lĕ. Đa lĕ đa mơi ƀu kiăng pơdah ôh, kiăng ruă ruê lui arăng ngă sat kơ ta. Pơ dŏ Việt Nam leh. Đuaĭ yua arăng ngă sat. Pơ dŏ pơ Thái, hlơi ngă sat. Pơ dŏ pơ Mi, hlơi ngă sat. Kăn khĭn pơdah lăm mơ̆. Pơ đa lĕ ƀu kiăng ôh lĕ kăn rơngai ƀu kơ ta ngă bruă. Rơngai ƀu kơ ta pơdah, ih ƀuh yơh. Pơdah hiư̆m pă lĕ pơdah lĕ. Pơdah lĕ mơ̆, ih rơngai pơdah lĕ mơ̆ tô sang. Arăng ngă kiăng leh. Mĕt wa. Pơ ih lĕ či ngă sang či ƀai sa tep dong. Bruă kơđi čar ƀu hmâo pha ria ôh. Yua anŭn tơlơi anai mơi bơni ană tring ƀôn sang ah, kơ tơlơi ruă ruê kơ ană ƀôn sang ta ƀu thâo abih ôh, kơ tơlơi tuañ muañ, tơlơi pơđĭ pô, djăp djuai ania. Djuai ania ƀơi, rơma boh khua tơpơngư ta hiư̆m pă, djuai ania, Jrai, Đê, Bahnar, Kơho, Sơtiêng, Sơđăng, Bơnông, Kơho, Hơđăng, Sơlăng, lu mơnuih. Samơ̆ tơlơi hiăp, tơlơi pơmĭn ka ƀu djơ̆. Tơdah ta hmâo sa hiăp, sa tơlơi pơmĭn, sa tơlơi yơh lĕ, ta ƀu djơ̆ truh truh tơnap truh kơ anai ôh. Ană čô ta hmâo djai ôh, ană plơi pla ta hmâo rŭng ôh mĕt wa. Anŭn yơh, kơ tơlơi mơi ră lai, kơ tơlơi mơthưr, kơ mĕt wa, ană tring plơi pla ta lĕ. Brơi ih ƀuh ayŏng adơi ta anai. Pơ lăm sang tih lu mơ̆ tih rơdêh anai. Tơgơ̆n, rơdêh mơnuih anai lĕ kar ka ƀu biar ôh. Mĕt wa. Kơ tơlơi anai. Anŭn mông anai mơi bơni kơ abih bang hlâo abih mông laih, mơ̆ng mơnit mông mơi mơđung hăng tơlơi ruă ruê kơ tơlơi ta ƀuh mơ̆ng tơlơi hơdip čar Thái anai hăng tơlơi đăp nang mĕt wa. Sĭt nik čar ñu anai lĕ tơlơi mơnuih ñu ƀu hmâo hiam laih dong klă anŭn ôh, samơ̆ ñu hmâo tơlơi khăp. Ñu ƀuh ih tơngah lan, ñu ƀu hmâo tơña ih mơ̆ng pă, plơi mơ̆ng pă ôh. Ñu tŭ jum abih bang yơh. Tơm ih rai pơ čar ñu anai, anŭn ih hmâo tơlơi djai brŭ, ƀôdah hơget ñu tŭ jum. Tơdah ih čuh pơ čua ñu lĕ ñu hmâo mă prăk ih ñu čuh free mĕt wa. Samơ̆ ih rai mă anŭn dơr anŭn lĕ ñu khŏm hmâo rơngiă prăk. Prăk gơ̆t 60.000, 61.000, hmâo 50 triệu Việt Nam. Anŭn ayŏng adơi ah. Anŭn mông anai Jrai New Free, bơni kơ ayŏng adơi mĕt wa khŏm đuôn, ih kăp lăng kơ mơi ruă ruê. Sĭt nik kâo ruai ka tŭm nŭm ôh, yua anai kâo kơtĕč mơ̆ ƀiă hrơi, mơ̆ ƀiă mơnit mông, yua dah anai lĕ hrơi dơr kăp ta djai ayŏng adơi. Bơni ră ƀă anih pơ lĕ pai.